Saan nga ti bell tower di bantay tinasken nga ipangpangruna no diket ti debosyon keni Apo Caridad. Dayta ti kinunati ka barbaro a Paris Priest ti St. Augustine Paris ti bantay. Seknan ti obserbasyon na a mas ar-araken dagiti bisita tinalatak nga istruktura a did report ni Kia Oherio. Bumilib ti kabarbaro a destino a Paris Priest iti St. Augustine Church iti Ilibantay gapu ti kinaadu dagiti ganggana at ken kaprobinsyaan a pumaspasyar ti lugar gapu ti nalatak a bell tower. Agarup kan saan amawanan dagiti bumibisita iti lugar ti Inaldaw Aldaw. Agtaktaka garot ta first time ko nga ma-observe dito bell tower. Nakadado gayam nga talaga ti turista nga umay ken dagiti pilgrims. Ure agtuntudo. Uray, bas-bas kada nakadado ti umumay. Local tourists can foreigners umeda agpipicture dita yan ti bell tower. Ngem saan matanaawan ti obserbasyon na aman manulang kada gito iti sumsumrek ti simbaan tap numapan agnilay-nilay. Inayon na pay akaslan na lipatan ng dagiti kaaduan ti debosyon da ken Apo Caridad a patrones iti Ilocanja. Data kwagarod ti may isang concern ken may isang say reminder ken awis kadagiti kakabsat nga umay agbisita ditoy bell tower ket hantay nga liplipatan ti bumisita mo DJ shrine ni Apo Caridad ta dayjay mas importante no ag may tayo agpasyar ket agkararag tayo ken dumawat tayo titulong ni Apo Santa Maria. Iti daytoy, kinunana pa'y nga adadag iti mang ibagbaga a pangorngwartaan ti simbaan ti panagpasarag da iti bell tower. Ngem kinunan ni Apo Kabato, saan ka napurpursaren ti simbaan nga mangted dag iti mapapan no diket di voluntaryo lang atulong iti alalaan da tapno ti panang mantener iti lugar. Palagip namat kadag iti gangganaet aglalo kadag iti kaprobinsyaan. Asaan lang kumapanagpasyar tirantaen da no diket di mapanagnilay-nilay kas panang pakita debosyon ken Apo Caridad. Para iti Telediaryo Ilocos, Kia Oherio.